Cheukhat kan pale cu upat awk pakhat hmanh hi nan tlak lo. I nan phunzai tuk nu nakin nan cai deuh. Nan sin um nan pawng um hi a nuam lo ngaingai. A cheukhat kan pale cu zu hna nan ding pah, kunza nan ei, nan sam nih a sau, nan mui nih aa dawh nawn lo ah khan cun nan pawng um cu nuam bak lo. Asinatein pale cu upat tlak nan si bantukin Pathian nih rian nganpi aan khinhmi hna um. Phungthluk bia 22 a hme paruk chungah a zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law a upat tikah mah cucu a pial tik pialtak ti lai lo tiah phungthluk bia chungah kan hmuhmi cu na chungkhar caah a hmaisa bik te ah taksa lei in hringtu pa lawng maw ka si thlarau lei in tah pa ṭha ka si maw ti kha i check hna usih tiah sawm kan duh hna kan pale vialte hna. Pathian nih rian a kan pekmi pa dirhmun si hi ka tlinh maw ti kha i check hna usih tiah sawm kan duh hna. Taksa lawng in hringtu pa kan si ahcun kan paam tuk. Cucaah cun tu caan te ah hin i check hna usih law tuni tu chun caan in thlarau lei in a khatmi fale nih bochanmi chungkhar kan nu le nih bochanmi pa si dingah i sersiam hna usih tiah hmaisa bik ka sawm kan duh hna. Kan fale kan nupi le cu thla kan campi bal hna lo, Pathian bia in kan hruai hna lo ahcun zeitindah lam ṭha cu kan zulh khawh lai? An zulh khawh lai. Cheukhat kan pale cu upat kan duh tuk. Cu nih cun chungkhar khar ah keimah lu bik ka si, keimah pa bik ka si, nan ka upat awk a si, na va ka si. Kan hrin hna nan ka upat awk a si. A fawinak ka chim ahcun atu lio Min Aung Hlaing nih ana a lak i hranhram in Kawlram i a kan uk bantuk khan chungkhar khar ah hin uk nan kan duh. Thlarau bia in a kan pakhat hmanh in nan kan cawnpiak lo, nan kan ṭhihruai lo. Cucaah cun kan pale hi nan biapi tuk hringhran. Chungkhar khar ah Pathian nih rian aan pekmi hna hi nan tlinh ding hi a biapi tuk hringhran. I Genesis a ngan paruk a hme pariat chungah khan asinain Noah nih cun Bawipa lung kha a ton. Hringtu kan pale vialte hna Noah, Noah bantukin Bawipa lung a tongmi pale tampi kan in herh hna. Noah cu Bawipa lung a ton tikah buan chukcho in an luat i an chungkhar khar in thihnak in an luat. Buan chukcho in harnak in hi vawlei harnak in kan luatnak dingah kan hringtu kan pale nan biapi tuk hringhran. Thihnak in kan luatnak dingah chungkhar khar Khrihfabu miphunpi kan luatnak dingah hringtu kan pale hi nan biapi tuk hringhran. I Job zong kha a fale caah lungdong lo tein thla a cammi pa a si. Pale vialte hna, lungdong lo tein chungkhar khar caah thluachuah halpiaktu, thla a kan campiak zungzaltu pale tampi kan in herh hna. Khrihfabu nih kan in bochan hna. Cun pakhat te vun tenh ta ka duhmi cu hringtu kan pale nih hin nan nupi le hi nan chungchuak nan fale bantukin nan, nan kan dawt awk a si tiah ka ruah. Ziah-ti cun nu cu nan pum chung hnakruh kha lak in sermi kan si. Nan a fawinak ka chim ahcun nan chungin a chuakmi kan si tiah chim khawh a si. Nu le cu kan holh a tam bak. Asinain nanmah ruah zet khua kan ruat kho lo. Thazaang a dermi kan si. Ruahnak saupi a ruat ṭha a ruat khomi kan si lo. Kan ruahnak a tawi, kan thinlung a tawi. A zeilei paoh in thazaang a dermi kan si. Hringtu kan pale nih a cheukhat kan pale cu nan nupi le kha nangmah cu tiah aa ruang bantuk te khin a timi le a sawhchihmi hna khi kan um pah. Asinatein nu cu thazaang a dermi kan si, ruahnak a dermi kan si. Kan pale hna nan nupi le kha nan chungchuak nan fale bantukin nan kan dawtnak lai, nan kan zohnak lai zong kha kan sawm duh hna.